cuando el pastorado quedó pequeño, se inventó el apostolado. Y desde que la persona es apóstol, la Biblia se desapareció, porque este hombre tomó atributos por encima de la Biblia. Así es, precisamente, hermano Pedro. Si tú te pones a ver la historia, a describir un apóstol, los apóstoles que están en la palabra del Señor, tú ves todo lo que esta gente sufrió, todo las persecuciones, presos, muertes horrendas, torturados, murieron decapitados, muchos de ellos, quemados, crucificados. O sea, los apóstoles que verdaderamente ordenados por el Señor Jesucristo, eso del Nuevo Testamento. Entonces tú te pones a ver ahora, compara con los apóstoles, entre comillas, modernos. Es todo lo contrario, hermano. ¿Ah? O sea, andan que bueno, para tú hablar con un apóstol de eso, hermano, por Dios, tiene que hacer cita, válgame, guardaespaldas, tremendas camionetas, Daniel, alfombra roja y demás, Daniel, hermano. y válgame que no le digas apóstol, Ajá. que le digas pastor, hermano. o varón, hermano. Ay, papá. Pero no te habla más nunca. Bueno, sí. Y en cuanto, por ejemplo, a los profetas, mira, una de las cosas que a mí me llama la atención, ¿ah? Vamos a seguir con el apostolado. Bueno, ya vamos con el tema de los profetas. Del apostolado vamos a tener que hablar mucho. Mucho. Porque el apostolado se ha colocado enfrente como un muro ya en contención a la verdad. A la verdad. Están, como ya lo dije antes, por encima de la Biblia. Sí, fíjate, una de las características también del apóstol, no solamente en la parte que sufrieron, sino que los apóstoles fueron usados por Dios para la doctrina que hoy en día está escrita en la Biblia. Mira y ya esa doctrina, disculpe, hermano Pedro, ya esa doctrina de Cristo a través de los apóstoles está completa. La palabra de Dios dice que nadie le puede añadir a este libro, ni nadie le puede quitar. O sea, entonces van a venir estos apóstoles modernos a implementar o a imponer sus propias doctrinas. Es antibíblico. No las acepte, querido hermano. Sálgase de ese mito, reprende ese mito, deshágase y huya de allí. En el nombre del Señor. La primera mención del título aparece en principios del ministerio del Señor Jesucristo en Lucas capítulo 6, del 12 al 13. En aquellos días él fue al monte a orar y pasó la noche orando a Dios, y cuando era de día llamó a sus discípulos y los escogió a 12 de ellos, a los cuales también llamó apóstoles. El nombre apóstol significa simplemente alguien que habla de parte de, y lo importante que es decir, el Señor estaba escogiendo a 12 personajes que iban a hablar de parte de Él. Por supuesto, iban a decir todo lo necesario para las doctrinas venideras que iban a establecer a la iglesia. Todo lo que habían visto, todo lo que habían escuchado, las enseñanzas de Jesús, todo lo que habían observado en el ministerio de Jesús, ellos lo iban a escribir. Por eso está allí la palabra de Dios en el Nuevo Testamento. Y si no recordaban algo, el Señor les dijo: no se preocupen, el Espíritu Santo les recordará todas las cosas que yo les he dicho. Así es. Yo voy a mencionar 3 puntos del por qué se tenía o se podía llamar un apóstol. Número 1, tenía que haber convivido con los 12 desde el bautismo de Jesús. Es un principio para un apóstol. Si usted separa a alguien y le dice: mira, yo soy apóstol, y dice: un momentico, tú conviviste con los 12 desde el bautismo de Jesús. El siguiente punto es: tenía que haber sido testigo de la muerte y ascensión del Señor Jesús. Si se le para a un apóstol y le dice: yo soy apóstol, simplemente usted le va a decir: fuiste testigo, estuviste allí. Y luego dice: tenía que haber sido testigo de la resurrección
del Señor Jesucristo, porque del testimonio de ellos es que nosotros íbamos a creer, de los que ellos iban a ver, porque el Señor le iba a revelar todo esto a ellos, pero no a más, a esos 12 por escogidos. supuesto. Si estos atributos no los tiene un apóstol moderno, sencillamente se está autoponiendo ese nombre que no le corresponde. Por eso el Señor nos manda a que a estas personas los probemos. En el Apocalipsis, en la carta, el mensaje a la iglesia en Éfeso, el Señor le dice y describe y le dice: yo conozco tus obras y tu arduo trabajo y paciencia, y que no puedes soportar a los malos, y has probado a los que se dicen ser apóstoles y no lo son, y los has hallado mentirosos. Aleluya. Gloria al Señor. Y bueno, más claro de ahí uno canta un gallo. Y hay otro versículo, otra parte en Judas, que habla y dice: pero vosotros, yo no tengo la cita aquí, pero ya se la vamos a decir. Dice: vosotros, amados, tened memoria de las palabras que antes fueron dichas por los apóstoles de nuestro Señor Jesucristo. Fíjate cómo dice, habla ya de los apóstoles, dice, habla de pasado, ya en pasado. Fíjate cómo dice, que antes fueron dichas por los apóstoles de nuestro Señor Jesucristo. Lo que está diciendo el hermano Pedro, fueron los 12 que estuvieron con el Señor Jesucristo en su bautismo, en su crucifixión y en su resurrección. Bueno, de hecho, Y Pablo dice, en su carta sí, se considera como abortivo, ni siquiera se considera un apóstol. y dice, y sigue diciendo, dice, los que decían, o sea, tiempo pasado, los que decían, no dice los que dirán, o los que dicen, los futuros los apóstoles en el futuro dirán, no, dice los que decían, porque fueron 12. Y dice, bueno, ahí describe, en el postrer tiempo habrá burladores que andarán según sus malvados deseos. Eso es lo que Judas está tratando de decirnos allí en su carta, pero comienza diciendo con eso, tengan memoria, o sea, recuerden lo que decían los apóstoles. No dice, mire, los apóstoles les van a decir tal, les van a decir, sí, porque ya eso, ya está hablando pasado, porque ya esos 12 apóstoles ya Habían dicho todo. estaban completos, es correcto, estaban completos. Y el apóstol Pablo, no hay otros en toda la historia de la iglesia que haya recibido ese título, ni esa distinción tan particular de haber sido llamado por Jesucristo. No lo hay. No es que tú lo tienes que saber todo, amigo, hermano. No, tú no debes, o sea, es imposible que alguien lo sepa todo. Solamente el Señor Jesús, solamente Dios. Él nada más sabe todo porque Él es omnisciente, omnipresente, todopoderoso. Pero concluye. Concluyo, pues, por supuesto, con 1 de Timoteo, capítulo 1, versículo 4. No presten atención a fábulas y genealogías interminables que acarrean disputas. Más bien, edifíquense en Dios, que es por fe. Así te encargo ahora, Timoteo. Fíjense que en estos últimos tiempos las fábulas están reinando en muchas congregaciones, en muchos líderes y en muchos hermanos. Nuestra misión es desenmascarar las obras del enemigo, quitarle esta torpeza doctrinal a muchos, porque la venida de Cristo está muy cerca. ¿Sabes qué? Demasiado cerca. ¿Sabes qué falta para que Cristo venga? Que Él venga. Que Él venga. Ya las señales están dadas. No, todas. No están dadas, están cumplidas. Están cumplidas. Están cumplidas. Las dieron y se Se cumplieron. cumplieron todas a cabalidad. Y como tú dices, lo que falta es que venga. El Y en reloj. estos últimos tiempos el enemigo está poniendo tropiezo de manera increíble. Pero por supuesto, más asombroso es que muchos están tropezando con algo que es tan absurdo, pero ahí están. Bueno, esa palabra la patentó un amigo mío, el cual va a decirlo en este momento. Ese es mi amigo.
Para que Cristo venga solo hace falta Que Él venga. más nada. Así es. Eso Todo. lo patentó Daniel Guerra. Todo está cumplido. No hace falta que se cumpla más nada. Más nada. Solamente que algunos dicen, no, pero que desde que yo tengo uso de razón, escucho que Cristo viene, que sí, pero es que el Señor no retarda su promesa, como algunos lo tienen por tardanza, sino que Él es paciente, no queriendo que ninguno se pierda, sino que todos procedan al arrepentimiento. Así es. Porque Él vino a buscar lo que se había perdido. Así es, nos despedimos. ¿Tienes un versículo para despedirnos? Nos despedimos. Sea hasta mañana, Daniel. Sí. Gracias al Dios Todopoderoso por habernos permitido estar aquí una vez más con ustedes a través de 101.5 Buenísima, y este es su programa La Fogata. Damos un saludo entrañable, un saludo fraternal a cada una de las personas que nos sintonizan, a los taxistas, a las personas en sus hogares, a las personas que están trabajando en estos momentos, que nos sintonizan. Queremos dejarlos bajo la bendición y la cobertura de Cristo Jesús. Hoy queremos que se lleven estos mitos, que analicen bien y no crean, queridos hermanos, lo que mi hermano Donato le está diciendo aquí, lo que mi hermano Pedro dice, lo que yo digo. No crea eso. Véalo en la Biblia. Véalo en la Biblia. Estudie las Escrituras y verá que todo lo que le decimos aquí está sucediendo, está escrito, fue profetizado. De mi parte, ha sido un inmenso placer haber estado con ustedes. Bueno, antes, porque siempre oramos por los enfermos, vamos a aprovechar a Pedro aquí que está en esta noche con nosotros para que ore por los enfermos. Vamos a colocar un tema musical y Pedro va a estar orando por sanidad. Los que están enfermos en los hospitales, en las clínicas, en sus casas. Tengan fe en el nombre del Señor. Aquí nosotros no sanamos a nadie. Intercedemos para que el Señor Jesús los toque y les sane a todos ustedes. La canción de Erickson Alexander Molano, Soy Sano. Cierra tus ojos. Empieza esta oración conmigo. Por lo menos escúchala con mucha fe. Si tienes alguna dolencia, si tienes algún problema médico, creemos en un Dios poderoso, un médico por excelencia que está dispuesto Amén. A sanarte, que está dispuesto a curarte. Padre, en el nombre de Jesús. Aleluya. En esta hora, Padre amado, que estamos nosotros aquí interviniendo, Señor, intercediendo, orando por estas personas, Señor, que tú conoces. Tú sabes en el lugar donde están. Tú conoces sus problemas. Tú conoces sus enfermedades, Señor Jesucristo. En esta hora, Padre, con el poder y autoridad que hay en tu palabra, Señor. Así es, Señor. Queremos, Señor, que tú pases tus manos sanadoras Sí, Señor. de poder En el nombre en de esa Jesús. dolencia, En el Señor nombre de Jesucristo. Jesús.